Bagi manusia supaya dijulungi kitab supaya menenangkan manusia. Oleh itu jar Tuhan, wala taktumuh, jangan sekali-kali menyembunyikan ilmu itu. Nah, sampaiakan apa adanya. Ikam kaina babini dihapingin nak ai. Nih, buhan Habsyi dulu nah. Nih kalajari nah, nih bibinian nah urang 20 nih kaya apa. Ayo ai. Jangan mun hakun bakakatulan nya. Ini bakakatulan nang apa? Lajari apa kemampuan kita. Begitu. Nah, lalu sunnah Nabi tapakai, hadis Nabi tapakai, urang kampung bermanfaat. Nah, maaf Abah tidak ada ingin kita takut nah kaya apa, apalagi kita baca kisah ajaban urang ria itu kena bahayanya luar biasa di akhirat. Nah, di padang mahsyar dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, "Hai ayyuhal muraun, hai orang-orang nang ria, wal mukhlisun, orang-orang nang ikhlas. Ayo qumu hatu, ayo bangkit semua. Mari bawa amalkan semuanya." Orang nang ria, cari, cari saidikum nang ikam baria tu kemana? Nah, nang ikam tadi ria tu kemana? Si A, datangi itu jar Tuhan. Bisalah, pian misalnya baarai, baarai amalan. Nih, buhan Acil Timah, Acil Rukayah, Acil Dijah, Acil Munah, bini Aruh Adul, bini Aruh Kipli. Aku syukur, alhamdulillah. Imbah mana kisah guru beren tu aku ikam salawat 1000. Imbah tu pulang Waqiah aku 21. Uma harat banar ini. Nah, itu kan ria kena. Nah, jadi kita, ulun niat hanya contohkan anak-anakku. Sejak umur 23 tahun Abah Guru Jambaran Jamil dakwah di mana-mana. Ini kita ingin menyampaikan sunnah, ingin menyampaikan sunnah kitab dan apa yang ada dimiliki kita. Makanya almarhum Abah Kiai Mahfuz, waktu Abah terjun ke masyarakat sudah dua kali rasanya naik lagi kan. Bah, ulun minta izin, Bah. Ini mulai diminta orang ceramah kaya apa, Bah? Bagus, Bah, dan bagus. Bagus. Cuma ingat tiga faktor lah. Napa bila ikam duduk di meja, duduk di panggung, urang di bawah, ikam jangan merasa asa pintar pada urang. Bahkan kina jisin ikam tu bisa lebih uhu pada urang nang dudukan. Urang mamakai ikam kada, ikam kaya lilin. Lilin tu urang tarang, inya loloh. Satu. Yang kedua, sampaikan sesuai ajaran. Nas nang sudah ikam baca, alhamdulillah. Ini sudah nang nyata kita bawa pulang, Bu ai. Karena sholawat itu tidak diragukan lagi makbulnya. Yang di Madinah, dengan senyum beliau, dengan wajah sidin yang tampan, mendengar kita di Hapingin malam ini berselawat sejumlah berapa ratus orang, beliau lantas menjawab, "Kau selamat." Itu, Bu. Yakin Rasulullah itu tidak mati seperti kita. Beliau hanya berpindah tempat, beliau hanya berpindah alam, alam dunia kepada alam kubur. Prosesnya tetap juga dicabut, tapi Allah hidupkan kembali seperti layaknya hidup sekarang. Oleh itu tidak mustahil kalau beliau mailangi cucu beliau, menyinguk orang yang dapat hidayah bisa ditemu beliau. Orang yang kada percaya, silahkan. Kalau kita yakin percaya. Ini contoh. Syair ini, nak ai, di antara pian ada yang sudah tahu, kalau belum, malam ini tetap ulun sampaikan. Syair ini yang mengarang siapa, Cok? Sudah tahu belum? Belum. Nah, ini syair ini yang menulis, mengarang adalah seorang buyutnya, cicitnya Rasulullah daripada Sayyidina Hasan yang rupanya dari kepala sampai ke pinggang sepertinya Rasulullah. Hasan, anak Fatimatuz Zahra, anak Sayyidina Ali, cucunya Rasulullah. Punya anak, punya anak, punya anak, punya anak, sampai kepada Syekh Ahmad Badawi, Sayyid cucu Rasulullah. Beliau ziarah. Nah, ini ziarah. Karena saking cintanya ini Sayyid Ahmad Badawi ini, mahabbahnya kepada Rasulullah. Apalagi sin juz'un min Rasulillah. Artinya juzuk dari Rasulullah, artinya darah dari Rasulullah. Hasan. Begitu datang ke Madinah. Assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Cucu tersayang datang. Nabi keluar berwujud seperti awal hidup beliau. Waduh, kagum Ahmad Badawi ini. Coba lihat syair ini. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aisyi wala wujudi. Artinya, jaka kada pian, ya zainatal wujud, jaka kada pian, hai yang cantik, yang langkar, yang ganteng, bungas kadada samanya. Jaka kada pian ini, hai Rasulullah, zinatal wujud, ma taba aisyi, kada bagus lalu hidup ulun, wala wujudi, dan tidak bagus wujud ulun. Wujud ulun, ada ulun, hidup ulun, lantaran pian baginda jadi Rasulullah. Masya Allah. Ini nak ai, makanya di Yamil, di mana majlis sering Abah baca ini. Sebelum Abah tahu riwayat ampun Ahmad Badawi, melihat terjemahan laulaka ya zinatal wujud aja sudah tertarik kita. Nah, coba. Billahi sirni fidaka ruhi dzubtu minal ajni wassududi. Lalu beliau ini pulang ke Mesir. Pulang ke Mesir, menceritakan tentang hal sidin ditemui oleh jadinya, datuknya Sayyidina Rasulullah sallam. Masya Allah. Baikungan. Lain pada sidin Habib akhir zaman. Itu cerita Habib Hasan Baharun. Ya, ada sidin membagikan salawatnya. Allahumma shalli, apa tuh? Nah, nang salat busra tuh. Rancak banyak baca orang sebelum maghrib aja. Nah, itu sidin itu waktu itu ditemui Rasulullah juga. Rabah sidin pingsan. Lalu disambung, disusun oleh murid sidin. Coba lihat murid sidin menyusun. Bi Rasulillahi wal Badawi wa rijalim min Bani Alawi salaku fi manhajin nabawi. Bi Rasulillahi wal Badawi. Pakai tarbang, mana asik lagi pintar. Nah, itu tuh. Ini siapa yang mengarang? Muridnya Ahmad Badawi. Subhanallah. Ini ulun belum datang lagi, anu, anak buah di Banjar minta kirimakan manakibnya Sayyid Ahmad Badawi ini, buyutnya Rasulullah dari juriat Sayyidina Hasan. Ada baik buku tapi sekolahan kami nya di kantor perpustakaan manakibnya itu. Tolong jar ulun Abah usahakan supaya dapat memiliki itu. Coba bayangkan cintanya kepada Rasulullah sallam. Dan kita nih, boy, kada melihat cinta barang luar biasa sidin. Karena ujar Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nah, jadi ini walau riya, ada syair sudah. Kullu amalin mutaraddidun bainar raddi wal qabul. Amal saja, amal apa saja, baca Quran, salat tahajud, ini masih mutaraddid bainar raddi wal qabul. Bingung kita diterima atau tidak. Illa salata ala nabi, kecuali salawat kepada Rasulullah. Hatman bila taraddud, itu salawat diyakinkan, tidak ada keraguan, pasti diterima, walaupun ada riaknya di dalam itu, tergantung riak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Napa diulah manyakit le? Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Napa ada ini bahunjur banar ai? Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Hei, baarai. Namanya menyapa punya adul lalu. Kada apa-apa, Bu. Tetap, makanya nak ai kita manyair tuh nak kaya apa aja lagu. Ada bapak. Apalagi kalau suara kaya buhan pian tuh anu-anu, masya Allah. Abah nih umur 70, ya Allah, lain jua ikam nang tuha nih sudah. Biniakan kada tapi beliur lagi. Bisa nang mengibah kalambu tadi, bauntung ai. Umur 70 lain. Wan 70 tuhuk duduk. Lain 70 nang indah kada apa-apa, biniakan maanaki aja masih. Han, ibu ya. Menyegari mata sedikit. Nah, begitu. Jadi ajar ya. Jadi handak baca syair aja nya diangkatnya mikrofon. Allahumma. Oh, makin baihu sedikit, masya Allah. Sampai ke orang bajualan tuh. Napa cincin? Nah, hangit cincin. Allahumma Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli alaih. Wan, bujur tuha aja masih leh. Wan, tatawaan kakanakan. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya sayyidas sadati ya babal hima. Kakanakan ini banyak hafalannya ini sudah. Karena ada bentuk Habsyi, baca batarbang. Dari penyanyi kada kakaruan cu ai, baik belajar itu bakumpulan. Bila kada baduit minta nu pambakal, nukar tarbang. Dana desa. Nah, ya kalau ini kasihan tarbang barabit-rabit, bajahit. Ya Allah, sakali mantapuk ya saya di bak bak bak. Kenapa kada batamplong? Kalinya bubul. Wah. Sadih dia. Daripada nang ba anu kena ikam akhirnya naik ke panggung pangantin bae. Para hadirin mempelai yang berbahagia. Hari ini saya menyumbang sebuah lagu. Ting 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 ting. Uma batang paha ya Allah ingap-ingap. Jadi nang tuha nang bubungulan nya bangangaan. Oma. Mbadai kakanakan katuju banar mendangar lagu. Nang banyanyi tampurung batikap di hadapan. La ilaha illallah. Tutuha gadang kaladi buruk mantah nenek. Kan jadi bila bapangantinan tu patut banar manyiwa panggung nang kaya ini nah. Siwa batang langsat nang kaya ini. Ih, nang tuha-tuha baju batik ni musti ha. Datang panya amat manyalami, ya tu kada manyurung tangan balum. Nah, asik. Amun lakon ini aku tahu, aku gin tulak jua ka Sumanggi. Misalnya jauh, jauh misalnya. Tuh apa ke sebelah situ nah. Tulak sidin. Apa ya Allah, ulun malihat urang tuha di pinggir timbuk pian bapingkutan tangan aja sidin. Julun dasar liur manyurung banar ini. Napa nang bajugit nitu? Jing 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 jing. Mun takana diulainya nang kaini nah. Ujar Guru Bakri itu pasangi pipa bisa masuk ke dalam. Nang kaya manggirik pipa nang gitu. Han. Itu Bu ai kalau bapangantinan nang kaya itu. Nah kaya ulun ni dipacul hulu pulang. Kupiah haja buat ke sini. Memberi supan kelihatan urang. Nah, ini untuk dunia. Tapi kalau urang sudah makrifat kepada Allah kada turun. Apalagi terbaca dalam kitab, la taqudanna ala maidatin fihi, apa namanya? Ujung hadis itu. Jangan kau duduk dalam suatu tempat itu, di dalamnya itu ada sesuatu kemungkaran yang Nah, itu dibahas dalam majmu itu, kemungkaran itu macam-macam, termasuk menampilkan seorang gadis yang manis cantik. Wah, gincunya sampai ke bawah talinga. Wow. Allah. Ih, jangankan nang anum, nang tuha gin ada. Taliur aku. Kancang pada umanya Udin di rumah kanak-kanak. Amun bini ko dah lanjut sudah ka bawah. Iya, kada mereka pingin lagi sidin menjamur tapih, benyuntayan kaduanya. Ya kalau jangan sarik pula. Bu, ya Allah Karim. Ini mudahan jangan kita di sini. Baik, iya bubuhan Loksado aja. Lah apa tadi Limpaso? Nya mirip Loksado. Nah, Allah Karim. Wah, ini banyak sudah. Daerah-daerah kami pasang panggung yang randah seperti ini. Hiawi buhan kanan Habsyi. Nini dihiau kada belanggar 5 juta nini. Ini kasihan, ada yang babaya memberi ongkos motor kada cukup. Talalu bako banar utak nama hiau. Mana pas baju habang aja kada karing sehari nini. Han, Bu, sapala nih. Nang tuha anum makanan santai. Bila handak lagu nang kaya bubuhan anu, jadi bubuhannya bas. Nah, bila wiritan tarbang halus saja khusus. Jadi segar. Ulidal huda ulidal dung, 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 dung. Itu nang bacatuk dua butir bilah tadi tuh. Bah, bagantar jua dada pian makan soto nah. Kada karasan. Amun ini alan pada bagantar lagi. Tuduhlah aku sepuas hatimu, bila kau perlu bunuhlah aku, bamatian nenek. Nah. Allahu Akbar. Anak guring aja. Anak guring ah. Oh, malam Ahad malam nih. Dilawannya sampai pukul 1. Nah, jadi itu namanya kita bermajelis. Huduru majlisi alimin. Selawat tadi sudah. Hadir ke majelis, di majelis ini ada orang alim. Orang alim itu artinya berilmu, memakai ilmunya, disampaikannya kepada orang lain. Ini sesuai hadis yang dicatatnya, dibacanya di tengah orang banyak. Huduru majlisi alimin, menghadiri ke majlis orang alim. Nah, ibu tulakan ke Jamil minggu dahulunya leh, minggu ini kadada lagi hilangan. Mudahan barajaki pian. Ada mikrolit nang kata pilarang banar tambangnya. Ai, nya supirnya beberkat jua kena. Supirnya beberkat, ujar supir, "Ayuha, aku bawa ke Jamil saban malam Sabtu gratis, cuma bayar 5.000." Gratis tapi bayar 5.000. Nukar minyak kita. Makan ditanggung masing-masing. Artinya makan dulu bakanyang. Mulai di sini ke Jamil kurang lebih 3/4 jam. Nah, tadi kan ini ulun jam 8 sampai ke sini sampat makan dulu segalaan. Nah, mudahan kawa tulakan ibu-ibu. Amin ya rabbal alamin. Ni sisa umur nih nah. Makin jauh, makin banyak gulingan nih, dasanakan nih bisa beda motor ha. Cuma bisa motor ka sini takana hujan kiamat. Singgahan, jaka singgah warung Jablay patut. Mangupi dahulu. Hehe, warung Jablay nang kuning-kuning rambutnya Tuhan. Ya Allah. Hi. Abah ni lah kaya rancak bulik caramah pian nang tangah malam lalu ada nang sampai ka pinggir timbuk. Aku kada nyambat banuanya, jaga urang kena. Nih ya, lep nih, nih guru nih, makanya nyambat di kami nih. Handak tarabang pulang dapat kok. Coba aja aku handak malayang jua dapat tungkat kok. Woi. Lah, ini nah kaya hadir ke majelis ilmu tu afdalu min salati alfi rakaatin. Ini Rasulullah ini. Ini apa namanya? Lebih besar pahalanya daripada sembahyang 1.000 rakaat. 1.000 tu berapa, Cok? 1.000 tu pang? 1.000 tu 10 ratus. 10 buting raratusan, 1.000, ya kalo? Nah, cuba pian sambahyang 1.000 rakaat, jangankan 1.000 rakaat, 23 rakaat, jinguk di balakang baanam nang barabah. Taraweh. Napa jaku pina lingai aminnya? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lingai. Kaya nanya, Bang. Barabahan. Napa? Panat kaya aja. Panat 23 rakaat witir. Ini 1.000. Tapi gajihnya ini. Gajihnya. Nilainya satu hadir ke majelis urang alim itu lebih afdal daripada sembahyang 1.000 rakaat. Satu. Tambah lagi Nabi, wa syuhudi afdalu min salati, afdalu min syuhudi alfi janazatin. Mensaksii, mailangi, malawati, sama tuh, syuhud tuh menyaksikan. Artinya menyaksikan 1.000 jenazah. Nah, di Hapingin bedua nang mati. Pasar Ilong betiga. Nah, mati beranak, mati lamas, mati habis umur. Nyata ya habis umur mati. Nah, itung ha pian kada bulih 1.000 sehari. Ya kalo. Nah, lain ka Gaza, lain pulang. Ini badua barataan Islam menang mudah-mudahan, amin. Urang kafir tu mudahan dihancur oleh Allah Ta'ala. Lawan nang nyinta nyahu napa tuh. Oh, nah pidatonya gina segeri yang parak kutampar tuh, Bang. Nih, ya curut datangan bom mengirim ke sana. Allah Ta'ala nih. Ujar Tuhan, sudah ya, aku maliatakan nih sudah terlalu urang kafir kan. Ayo, bagarak. Nuh, ujar Iran, kami kada takutan tapi Israel. Blang. Maka sing jauhan Yordan dilalui, di Banu Dawi, ya tuh nah. Mulai di Jamil aku manimbak sampai ke Hapingin. Han, coba bayangkan hebatnya. Doa nih, coba dengar imam-imam Masjidil Haram. Doanya waktu sidin kunut tu aja, doa, doa, mendoakan terus Palestin, jar sidin, Palestin mudahan dimenangkan oleh Allah. Nya satu saat akan menang. Masa Islam akan kalah? Allah menulung. Dalam Quran sudah didoai setiap kali kita bawirid di langgar. Apa namanya? Fansurna alal qaumil kafirin. Nah, kemudian wa iyadati alfi marid, lebih besar pahalanya daripada mailangi 1000 urang garing. Datangi ke rumah sakit Hasan Basri Barabai, kada boleh 1000. Jinguk sebelah abahnya Adul. Pabila Dul ke rumah sakit malam tadi, Cil ai, mam abah behiraan beimpus. Jinguk pulang tuh siapa tuh? Manya Hasan, napa berenak? Ini ngaran diulah batianan beranak. Beranak lah. Ini ilangi. Dua sudah. Oh, kada boleh. Satu hadir ke majelis. Nah, ayo Manya Hasan kita cari pahala. Kita pandiri motor mikrolet siapa atau motor diesel. Ampar tikar hambal di dalamnya. Demi orang, orang bajual sapi kurban. Nah, napaan ini? Mau sekalinya acil datangan, ya Allah, jul kasihan, ba motor tak talalu jua leh. Ada ha mikrolet, taksi kuta. Nah, ini lalu di antaranya apa namanya, sahabat tuh mendengar ini ada yang menanya, faqil, ya Rasulullah, ulun takun nih, ulun batakun, kaganalan pahala mahadiri urang alim daripada 1000 rakaat sembahyang, 1000 menyaksikan jenazah, 1000 mailangi urang sakit, apa namanya, wa min qiraatil Quran, ya Rasulullah, wa min qiraatil Quran, kalau daripada membaca Quran, mana haratnya lawan mendatangi urang alim? Ini kan ganalnya pahala seperti itu, baca Quran pang. Jawab Nabi yang bungasnya kada terhingga ini dengan lembut suara sidin, ramah. Faqal, hal yanfa'ul Qur'an illa bil ilmi. Urang ngaji itu jar Nabi kada manfaat. Hadang ujung lah. Jangan ke situ aja. Urang baca Quran itu tidak manfaat kecuali dia dapat pahala, dapat manfaat bil ilmi, harus dikaji ilmu Al-Quran. Nah, nini pituk, pituk saban malam. Pituk yanihim yakmahun. Dimapa handak bapahala pituk. Ya Allah, makacil aghin fi tughyanihim ya'mahun. Pituk. Aduh. Talu malam mangaji pituk haja. Nah, kalau sudah begini, ulun malajari pian kada mau kena-kena jua, jangan ampih, baca aja pituk. Bukan ulun menghalalkan Quran, tidak. Ujar Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Aku kada memberatkan hambaku kecuali kemampuan masing-masing. Kalau ada Quran, kalau ada guru mengajar, mati-matian. Pokoknya mun kada kana kada sah tu pang sambahyang. Amun kaya itu kada sambahyang, aku dibali pahala-pahala lagi sidin. Apa? Gairil maghdubi alaihim waladda. Napa? Walanda, napa? Gairil maghdu. Urang mau. Nah, kada kawa amun qari-qari nang pacang dikirim ka Martapura. Nah, ini suaranya bagus-bagus. Juara Kabupaten Barabai. Lah, bila membaca nun hujungnya mati waw, nun ujungnya mulut ini bulat kayak burit ayam. Burit ayam burit sapi lain. Mun sapi behira ganal buritnya brak ujar tahinya. Nah, coba cok pian belajar ngaji. La'allakum tattaqun. Nah, beuh, kalau kayak ini juara nomor satu aku sorangan. Ayo mun kada bakawan. Kadada musuh. Hancur. Ini belajar jar Nabi. Nabi menganjurkan belajar Quran. Jangan malas pintar ya. HP, ayo main HP kada apa dulu. Kai kada mengharamkan main HP itu pintar ya. Cuma jangan talaluan HP aja. Ini cucuku nih contohnya di rumah tuh. Biar bangun matanya terbuka HP. Bila pandiri sarik, kami pandir sarik tuh bang. Muyaknya mendengar kami pandir, napa asing lah? Artinya umurnya 6 tahun. Nah, untuk ganal ini Quran belajar. Sudah belajar Quran, ya sudah main pulang, istirahat. Bila mama bemasak, ikam maanu pakacauan, bemandak HP. Jangan sampai ka WC membawa HP. Di dalam WC, nindut, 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 nindut. Bulik sampai put, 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 ujar jua kantut. Bapa ini, Allahu Akbar. Iya, belajar ngaji supaya bagus. Ini Nabi, Nabi ini. Hal ini maknanya adakah? Tapi kalau untuk di sini hal istifham bimakna nafi. Tidak. Wa hal yanfa'ul Qur'an illa bil ilm. Fatihah dulu. Ini cari dana masjid kita baiki. Imam nah ada nih, ketua masjidnya meninggal. Ini kena imamnya pulang giliran ini. Siapa imam pian? Tunggu ha. Aku bedudu di aja dulu. Ayo imam dulu mati. Jangan cari imam lah. Maksudnya himbauan abah guru supaya generasi-generasi pelanjut ini datangi guru Quran. Belajar supaya imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mandarau urang 1000 sampai ke halaman. Untuk Hari Raya Idul Adha tahun ini bertindak sebagai imam Abah Guru Baran Jamil. Oma bibinian bujang balu umpatan sembayangan. Oh, nak nangar. Karena disuruh imam tuh satu nang ujar Nabi bacaan Quran bagus, nang kedua bungas rupa, amun ada nang bungas. Mun kadada, jangan kada bungas, awa ada jadi imam lagi awa. Wah, aku kayak tiwadak. Jangan. Ini amun ada. Jadi hukum itu kawa haja diubah. Bukan maubah hukum nang halal jadi haram, kada maksud ulun, kalau kadada terpaksa nah ada, begitu. Jangan mantang bah, hei, ini kada bungas, minggir. Habis imam kada nang hakunnya lagi, rata-rata muha kada nang ratanya. Siapa rata muha aku? Kan, jadi masya Allah. Ini disuruh imam tuh bungas rupa, bagus bacaan, ilmunya ada. Hanyar datang, pakaiannya pun disuruh. Imam itu, ujar Imam Nawawi, disunatkan pakai bulang, pakai selendang, pakai jubah. Itu sangat dianjurkan. Itu dalam kitab dijelaskan tentang hal itu. Jangan imam pina babuyuk-buyuk, kupiah kuning. Bukan kupiah kuning-kuning, anu kupiahnya itu kada, maksudnya anu katuhaan basah rancak. Jadi kuning cahayanya. Itu kupiah hirang bahari. Bila kupiah haji, tahi lambuan hibak. Baju, ya Allah, Allahu Akbar, jangan bulu katiak mam kelihatan. Ini kada dianjurkan, harus pakaian bagus. Masya Allah, Islam mendidik kita ini kada gampang-gampang. Sampai sahabat tuh bertanya, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, pun aku nih Rasulullah, inni ahabbu ayyakuna saubi hasanan." Ulun nih katuju baju bagus-bagus. Kemudian na'li hasanan, kahasanatan, dan sandal ulun katuju bagus-bagus. Apa minal kibri zaka? Itu sombong kah ya Rasulullah? La, la, tidak. Tidak. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala tuh ilok katuju sidin nang bagus-bagus tuh jar Nabi, nang sandal bagus, baju bagus, kupiah bagus. Ayo katuju. Nah, mungkin habang nak ai bagus malam nyarak mun ditimbuk tadi kelihatan bang habang. Lain PDI, lain. Lain. Nah, ini. Lah, ingatakan maka ulun ini menyampaikan agama ini supaya dipaham. Wah, ulun guru ai kada haji lagi. Kada ada tulisannya urang haji babulang tuh harus haji, kadada. Itu, nah coba. Wa yambagi lidda'i ilallah. Sepantasnya bagi seorang da'i ilallah. Nah, apa seorang da'i ilallah? Sidin ini tahsinuz zai'ah, bungasi keadaan. Bungasi keadaan, babulang. Ini tergantung pemegang hukum masing-masing. Ada nang katuju bulang kupiah kaya buhan pian aja, nak ai. Selendang cukup, kada usah babulang. Cuma salahnya kadang-kadang berbicara begini, aku kada hakun babulang, ilmunya kada sesuai bulang. Nah, tu jangan am. Itu berarti menentang hukum yang sudah ditulis oleh ahli fikih. Yusannu likulli ahadin. Nah, ini ditulis oleh Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab beliau namanya Tuhfah, disalin oleh pengarang kitab I'anatut Talibin Said Abu Bakar Syatha dalam I'anah juz kedua bab salatul Jum'ah. Kalau pian masuk pesantren tahu nah kaya itu. Yusannu itu namanya sunat ini, kalau orang manggawi sunat itu terserah. Yang alim, kada alim, bila bulik ke madrasah ibtidaiyah, sunat itu dikarjakan berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Bahkan sebagian sunat itu ditinggal jadi ada makruh. Nah, ini kalau sudah sunat kada mengenang, wah, aku besar ilmu dulu baru berani babulang. Jangan begitu prinsip. Aku pakai niat sunat. Kalau sudah pakai niat sunat, kada ada ingin sumbung, kada ada handak bagak, dan ini bagaikan orang sudah bagalang jam lawas. Kalau hanyar nukar, nak ai, galang jam biasanya nah, oh, balimbai gini tingkung. Oh, bibinian hanyar nukar utas 5 garam ka bala, anu kan pang pakacawan tu manyadul. Buh, manunjuk lawan nang ini, nya utas hanyar 5 garam. Tapi kalau sudah satahun, maka kada karasaan lagi dagus karena, ya Allah, limpak galang jamku. Kenapa sebetulnya? Sama abah. Abah Guru Baran setiap kali ceramah terus pakai bulang. Kada ada lagi marah di hati nih, hah, aku tuan guru besar. Dah, dah. Karena ini sunnah. Ingatakan sunnah. Yusannu likulli ahadin, bal bahkan, coba ini. Bal bahkan yuta'akkadu ala man yuqtada bih. Bahkan dikuatkan lagi jar Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hajar, dikuatkan lagi atas orang yang menjadi ikutan. Tahsinul hay'at, bagus keadaan, wal mubalaghah. Nah, kemudian apa namanya? Basungguh-sungguh, fit tajammul, babungas, wan nadhafah, babersih. Jadi dalam Tuhfah itu tulisannya begini, tusannul imamatu lis-sholati, sunat babulang untuk sembahyang, wa li qasdit tajammuli, untuk babungas. Han. Han. Cok, bungas sakali babulang. Ngadan bungas aku tampar. Bungas kada? Nah, kena batulung guru ceramah, guru, kawa kah bagambar satumat. Ujar ulun pian balaki kada? Amun balaki awan laki pian, amun baduaan kada bagus jadi diganali sidin. Ih, ti guru, akuan guru, ujar sidin. Hanya di balakang bapingkut ha pulang nu guru. Untung bini kada panimburuan. Lil ahaditsil katsirah, banyak hadis. Ditulis oleh Imam Ibnu Hajar, hadis itu perselisihan pendapat. Ibnu Jauzi mengatakan maudhu. Dalam Bukhari mengatakan dhaif. Tapi Imam Hakim, ujar Sidin Hakim, itu hadis sahih. Nah, kita banyak memegang hadis riwayat Hakim. Nih, baca maulid nih. Tawasul. Tawasul itu mengikuti Hakim. Karena ada rombongan di dunia kita ini yang tawasul itu kada berakannya. Nang tawasul pian sembahyang hajat nama. Assalamualaikum ya rijal ghaib. Assalamualaikum warahmatullahi, di ilung kaytu jua ding. Nah, itu tuh kan tawasul namanya. Kalau orang-orang lain pada kita, oh, itu bid'ah. Bid'ah, kada boleh tawasul itu. Kita ada dalil. Dalil kita ini tawasul itu hadisnya isnaduhu sahihun rawahul Hakim. Wah, karena Hakim ini orang alim, sahabat Nabi, dan paling banyak juga sidin, bukan paling banyak, juga luar biasa meriwayatkan hadis. Jadi kalau sidin mengatakan ini hadis sahih, lalu diambil oleh Imam Ibnu Hajar, ditulis sidin, berulang. Boleh. Ini hari Jumat ini siapa bilang khutbah hari Jumat ini siapa? Mansur. Bebulang Mansur ai, tahu ikam. Jadi urang di HP ingin, "Mat, siapa khutbah hari ini?" Urang Yaman kah? Ai kada pinandu ah, Mansur. Laki Timah. Kamanakan pian kalau Timah? Ah, kada pinandu aku. Bulang ganal banar. Nah, tuntung mahutbah, tuntung imam, pacul. Andak ka bahu. Amun babulang sampai ka Kapolsek situ, kada sing paculan. Bahiau bini aruh Ijak. "Oh, Tuan Guru, singgah hulu. Ni anakku ni napa ni, kana pulasitan nang apa ah?" Nah, ni maka mujatul ni ka, aku kada alim. Kasihan urang. Ini makai sunat aja. Karena sunat waktu salat, waktu khutbah jadi imam. Nah, ini. Di dalam kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi dalam Ithaf syarah daripada Ihya Ulumuddin, yustahabbu lil imam, dicinta bagi imam. Ada yang mengartikan yustahabu itu jadi apa, sunat bagi imam. Ayyazida fi husnil hay'at, bertambah pada kebungasan keadaan. Yata'ammam, babulang. Wa yartada, wa yartadi, irtada yartadi. Yartadi. Mana salindang tadi? Gugur. Ini nak ai salindang ngarannya nih, rida. Pian nih buhan Habsyi nih basalindangan barataan bunga-bungas. Nah, nang kaya ini talarang pang sadikit pintar ai. Ada nah 65 bagambar terumpah Nabi, langkar aja ikam. Nah, antam suruh. Wah, ya Allah, masya Allah, bertambah semangat. Hama kalbi orang memakai ini. Kenapa sebab? Nah, kita ini apa namanya, memakai suara baginda Rasulullah SAW, hadis yang dikeluarkan Imam Tirmizi dan Ibnu Majah dan Ahmad wa ghairi min hadis Abdullah bin Amrin bin As. Wah, ada gampang-gampang perawinya. Innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu, sidin suka, ayyara, bahwasanya Allah Ta'ala itu, jar Nabi, melihat athara ni'matihi, bekas nikmat yang diberi Allah ala abdih, Tuhan bahagia. Tuhan senang, Tuhan cinta. Ujar Tuhan, nih baharan nih kubarii, nih surban nih, urang Banjar basidakah. Bah, bahadiah surban, masya Allah bungasnya. Dan bibinian gini nih kapingin melihat. Coba lilang malam ini sajuta payu. Handak dililang niniannya nang balang lakon ini. Apik jua guru nih. Nya basidakah tuh nang lain, bisa nang lain disumbangan, ini nang disayangi dulu. Apa nang disayangi tuh guru nang bapahala banar? Nyata aja, tapi sebutingannya nini. Nang nini. Nah, hadis ini masukakan ke kepala kita, kita berpakaian nang kaya babungas. Ini masya Allah, masya Allah. Tuhan kita yang Maha Agung ini suka, senang, cinta, ayyara athara ni'mati ala abdih, melihat bekas nikmatnya di, apa namanya, atas hambanya. Nah, jadi abah guru nih mendengar, nah, makanya kita nih usahakan berdakwah ini jangan saling menghantam, jangan saling memukul, jangan saling menyinggung. Itu tergantung bigi palir masing-masing. Ai, bigi palir bergantung kalo. Guru nih cerobok kadanya. Ini kami jua nang disambat. Menyambat nih bibinian mau tampar sidin. Artinya tergantung akal masing-masing anak memakai. Guru nang ini kada mau babulang, basalindang kupiah nang kaya bibinian. Iya, silakan. Untuk kita asa ada pegangan, cuma jangan diremeh. Abah ada dengar bicara nang kaya dang, maka kami dudukan, aku ada, Guru Yanur ada di ruang ceramah tuh. Aku ngaji ke Mekah 7 tahun. Pulang dari Mekah, datang ke kampung halaman, bilang abahku, "Kau jangan dakwah dulu. Masih kecil ilmu." Balik lagi ke Mekah. Aku kembali ke Mekah 9 tahun. Kami dengar kan? 7 tambah 9 berapa, cowok? 16. Baru pulang lagi. Baru dapat izin dari abah. Silakan dakwah. Lumayan sudah kalau sudah 16 tahun nuntut ilmu. Tersinggung kita. Guru Baharan ini ka Makkah kada baduit. Kuitan nak ai bawarung teh lagi aku bahari sekolah pesantren Mangkeh. Jaka warung teh kaya di Pasar Barabai, di Jamil. Di darat baisukan nah hibak warung. Ini behutang sapalih. Sapalih, seikung bedua aja pang, kada rata pang. Kada apa-apa itu. Jadi kuitan ni kada kawa manulakakan ke Makkah ngaji. Hanya di Ibnul Amin Pamangkih. Zaman itu Abah Kiai Haji Mahfuz, makanya setiap kali ini dihauli apa, ditahlilakan sidin, walaupun kita kada hadir di urang haulan, kita tetap dimanapun tempat. Malam semalam mimpi lawan sidin, lawas miti sidin, ya Allah. Malam tadi di majlis ditahlilakan, didoakan. Nih, saitu aja. Cuma kalau ke kampung, ke kampung, urang minta, "Guru, masjid Haping ini, Guru ai, kami banyak melihat sambahyang dahi batikap, tangan baandak, batis bapilok." Artinya barasuk badahulu. Aku dangar habar, sujud itu harus anggota tujuh, dahi, tangan, dan salah satu jari. Boleh ibu batis, boleh yang di tengah, asal batungkat. Jangan kada batungkat. Ini handak atahiyatul, masuk sudah batis ke sini. Pasang kuda-kuda. Allahu Akbar, atahiyatul. Ada guru ai nang kada batumaninah, nah unggut-unggut. Kami nagur kalau tamparnya. Jadi amun pian malajariakan, mudahan inya sadar barataan. Ulun jawab, maaf, aku ngaji di Pamangkih kada 10 tahun. Menurut guru nang tadi berbicara, jangan ngajar dulu kalau belum banyak ilmu. Kalau ini, buka kitab karangan Imam Ghazali. Menyampaikan hukum Allah itu wajib, haram menyembunyikan ilmu. Nah, kita buka ke situ. Walaupun ala kadarnya bepadah, bapak-bapak, saudara-saudara, ulun maajarin angapa nang dapat ulun lah. Kalau pian batakun ulun kada kawa menjawab, ulun dasar kada banyak ilmu. Sudah bepadah badahulu sudah kita. Kalau sudah bepadah kancur, nak diincai urang, kancur terserah lagi. Nah, jadi setelah sidin itu sambutan, dudukan makanan di acara haulan, anak-anakku, ikam urang mana? Kandangan. Ini urang mana? Mana? Ikam sekolah mana? Dalam Pagar. Ikam dangar sambutan tadi lah. Kalau kada 16 tahun nuntut ilmu di Mekah, baru dapat izin mengajar. Iih, amun abah sidin sugih. Abah sidin tuan guru malah sugih, kawa ngirim anak 16 tahun ke Mekah. Amun kita mambiniakan ada, manyandaakan kabun para. Kada cukup duit. Habis amas tagulung nah. Kada ada lagi sini pacul, maka jujurannya nih 35 juta. Ditawar kada hakun lagi. Anakku bilang bepangsar kada karuan guring, cinta banar. Han kasihan behutang dulu duit. Nah, kita jangan pegang seperti itu. Ini jar ilmu hanya babaya, sudah bebulang. Bulang itu di kios ada orang bejual. Uma jar ulun mahantam buhan kami nang anu-anum ini. Itu berarti diremeh hukum ini. Kalau kita buka I'anatut Talibin juz kedua bab salatul Jum'ah, baca betul-betul di dalam. Anjuran babulang ini kada tertentu. Pokoknya aja sini apabila berdakwah, menyampaikan agama di tengah majelis, itu supaya tanggapan orang yang hadir ini cepat memakai, menerima, karena wibawa gurunya ini, silakan, dan bahkan jadi muakkad itu. Hah? Dimapa lagi hukum? Jadi jangan diremeh-remeh jua hukum itu. Kalau pian kada handak bebulang, silakan. Kalau pian merasa alim, silakan. Atungannya saling mahantam. Nang dihantami urang nang kada beilmu banyak, haram dia. Haram. Kalau kada menyampaikan agama, itu Allah Ta'ala dalam Quran sudah memberikan teguran. Kada boleh, jangan disembunyikan ilmu. Sampaikan betul-betul kepada umat, apalagi kalau umat membutuhkan. Berarti kalau kita kada mau nak kayu ngajar di sini, 16 nang sampai kada sah, ikam akan dilaknat oleh Allah karena menyembunyikan ilmu, kada hakun maajar di sini. Begitu hukum Allah. Nah, jadi jangan nang kada babulang silakan, nang babulang ada dasar urang silakan. Nah, begitu. Begitu juga kita pakaian berataan. Kanakan anak nang habang silakan, malam isuk nang hijau silakan. Jangan mau kemana buhan PDI itu. Nyadin tuah. Itu kan katuju maaktirat dan memprotes orang lain. Kalau kita memprotes orang lain, apalagi yang diprotes itu orang punya dasar, nah, nih bukanya ke Quran. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتموه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Nang mahantam ilmu hanya sedikit tu, jangan dulu turun berdakwah. Kada sesuai ilmu yang dimiliki, awas, ujar Allah. Ini Allah yang malawanakan kita. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتموه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Dan ketika Allah mengambil perjanjian mereka yang berdiri akan mereka itu kitab, yang diberi akan mereka itu kitab, supaya menerangkan mereka itu akan yang di dalam kitab mereka itu bagi manusia, supaya dijulungi kitab supaya menerangkan manusia. Oleh itu jar Tuhan, "Wala taktumu," jangan sekali-kali menyembunyikan ilmu itu. Nah, sampaiakan apa adanya. Ikam kaina babini dihapingin nak ai. Nih, buhan hapsi dulu nah. Ini kelajari nah, nih bibinian nah, urang 20 nih kaya apa. Asa, ayo ai. Jangan mun hakun bakakatulan nya. Ini bakakatulan nang apa? Lajari apa kemampuan kita. Begitu. Nah, lalu sunnah Nabi tapakai, hadis Nabi tapakai, urang kampung bermanfaat. Nah, maaf Abah tidak ada ingin kita takut, nah, kaya apa, apalagi kita baca kisah ajaban urang ria itu kena bahayanya luar biasa di akhirat. Nah, di padang mahsyar dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, "Hai ayyuhal muraun, hai orang-orang nang ria, wal mukhlisun, orang-orang nang ikhlas. Ayo, qumu, hatu, ayo bangkit semua. Mari bawa amalikan semuanya. Urang nang ria, cari, cari saidikum nang ikam baria tu kemana?" Nah, nang ikam tadi ria tu kemana? Si A, datangi itu jar Tuhan. Bisalah, pian misalnya baarai, baarai amalan nih, buhan Acil Timah, Acil Rukayah, Acil Dijah, Acil Munah, bini Aruh Adul, bini Aruh Kipli. Aku syukur, alhamdulillah. Imbah mana kisah guru beren tu aku ikam salawat 1000. Imbah tu pulau Waqiah aku 21. Uma harat banar ini. Nah, itu kan ria kena. Nah, jadi kita, ulun niat hanya contohkan anak-anakku. Sejak umur 23 tahun Abah Guru Jambaran Jamil dakwah di mana-mana. Ini kita ingin menyampaikan sunnah, ingin menyampaikan sunnah kitab dan apa yang ada dimiliki kita. Makanya almarhum Abah Kiai Mahfuz, waktu Abah terjun ke masyarakat sudah dua kali rasanya naik lagi kan. Bah, ulun minta izin, Bah. Ini mulai diminta orang ceramah kaya apa, Bah? Bagus, Bah, dan bagus. Bagus. Cuma ingat tiga faktor lah. Nah, apabila ikam duduk di meja, duduk di panggung, urang di bawah, ikam jangan merasa asa pintar pada urang. Bahkan kina jisin ikam tu bisa lebih uhu pada urang nang dudukan. Urang mamakai ikam kada, ikam kaya lilin. Lilin tu urang tarang, inya loloh. Satu. Yang kedua, sampaikan sesuai ajaran. Nas nang sudah ikam baca, dalilnya di mana, baru sampaikan. Jangan kira-kira. Lah, aku asa ingatan di sini tahu. Jangan. Bila belum ada tulisan dalil ikam, baru sampaikan di hadapan ramai. Kenapa, Bah? Ayo, kenapa? Karena tadundum kaina ngalih ikam. Napa tadundum? Tadundum tu kakanakan bingung. Tadundum tu satu saat ceramah di Hapingin, ada guru-guru dudukan di higa. Guru penyampaikan itu dalil di mana, Guru? Nah, karena ulun sudah siap, nah, sudah siap. Ini bacatatan ambilannya dalam kitab Tuhfah. Di mana ambilannya? Dalam kitab Ithaf. Ithaf tu napa, Guru? Syarah Ihya. Ya, nabi sila, kadada guru ai belum nukar. Nah, kita sudah siap. Jadi, jalankan ajaran yang sudah kita baca dan kita tulis. Kadang-kadang yang mendengar ini bingung dia. Pernah terjadi, ulun nyampaikan satu hadis Nabi, "Inna arwahal mu'minina ta'ti ila sama'i dunya kulla lailah." Ujar Nabi, roh-roh orang baiman itu datang tiap malam ke muka bumi. Ada tuan guru mendengar ini. Lalu disampaikan sidin kepada nang patuh lawan ulun, ngarannya Ustadz Irhami. Ninggal sudah dia. Bah, ini tempo lima pung batamu pian, Bah. Pian ada nyampaikan seluruh orang beriman itu, roh-roh orang beriman tu datang tiap malam. Tuan guru tu bercerita, Bah. Di mana Guru Bahran tu bulih dalil? Setahu aku, kisah nang turun ke dunia ini malam Jumat lawan malam Senin. Itu tiap malam. Di mana itu menyampaikan berani? Ulun tanya dia, "Ustadz Irhami, ikam ngaji Darussalam?" "Iya." "Belajar kada Fathul Mu'in?" "Inggih, belajar." Fathul Mu'in itu atasnya, di bawahnya I'anah. Makanya ngaran kitab Hasyiah I'anatut Talibin. "Ada punya?" "Kadada, Bah, diinjam ading." "Bagus. Ini sekarang ada dalam tas." Set, saya lihat. Oh, anu bala di dalam. Makanya di dalam. Di dalam ini bila kada dibuka kada berdapat. Ya lo, Bu. Nah, bibinian tahu banar di dalam ini. Kada bagagayaan ini. Amanat abah angkat ulun Tuan Guru di Tabu Darat, nama sidin Tuan Guru Haji Ahmad di Paitikan, sudah wali katom terus ke ilir. Sekarang kubah sidin di pondok pesantren. Tu nah kaya pondok pesantren sama wan Al Azhar. Biar pian dikirim mama ikam ka bujur di darat, tapi yang mengasuhnya itu orang lulusan Azhar Mesir. Nah, bah, berapa bulan nih, Ding? Berapa bulan? Ini kayak baru 3 bulan. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halal. Tayyib. Min ain anta? Min anti? Orang mana pian? Nyawa ampun, Masya Allah. Enti fasih kalam Arabi, tayyib, Masya Allah. Wah, bahasa Arab nak ai. Ikam kirim ke situ. Ke Mesir berapa biaya? Kata Budarat, parak aja. Mahantas jalan Abah Guru Baran Jamil, belok ke sebelah. Sampai kawan bibinian barataan. Kadada lalakian. Nah, khusus bibinian. Pengasuhnya juga bibinian. Nah, Bah, Bahran, Pon, ikam ingatakan mutalaah tu lah. Mutalaah tu baca kitab jangan pinggirnya haja, Bahran. Dalam jingok. Di dalam tu banyak dapat masalah. Lah, ikam bandingan urang mahancau. Mahancau tu di pinggir turun kada wani, bakunyung kada wani. Kalau patuk buntal palir. Takutan turun. Lah, ni ulun pang nyambat patuk buntal, sini kada nyambat. Cuma sini bila turun, bagalau, bisa dapat haruan nang kaya nia, sidin. Urang Tabudarat. Amun baca pinggir kan kada dapat ilmu di dalam. Nah, sehingga abah nak ai membukai I'anatut Talibin Fathul Muin malam tadi di majelis buhan Pondok Pesantren Pamagih Bailang, berapa, parak 10 orang ada. Nah, ikam I'anah berapa? Juz kedua. Ini masih belum. Ini mau ke mana? Ini handak ke Yaman. Ingatakan nak ai. Kita belajar di pondok pesantren namanya Fathul Muin, I'anahnya tuh di bawah. Nang di bawah itu pintar ai banyak masalah-masalah nang kawan ikam ini kada tabaca, lalu kawan ikam protes di mana bulih hukum. Padahal itu sama kitab yang dipegang tiap hari belajar di pondok. Cuma ikam kada mutalaah. Abah buka nak ai dalam I'anatut Talibin sudah sampai sekarang 23 halaman yang sudah kucatat halaman-halamannya, dalil-dalilnya. Ada di antaranya handak ke anu nih. Nak, Abah tanya. Itu di Martapura dari dulu sampai sekarang dipimpin oleh imam begini. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Ta'rif hadza dalil? Tahunya anak Yaman nih, tahu? La. Ini nak ai andanya dalam kitab Fathul Muin, I'anatut Talibin, juz keempat. Cari kena. Nah, karena ini nak ai di rumah, kalau abah sudah tuha pakai kacamata, bila kada tahu bahasa Arabnya kamus di higa, bila di kamus kada minta bantu cucu buka di HP, karena HP sekarang ini canggih luar biasa. Mau ayat mana? Terjemahan nomor berapa? Ada semua di HP. Hadis Bukhari, hadis Abu Daud, Tirmizi ada di HP semuanya. Jadi HP ini ada untungnya, ada ruginya. Kalau memanfaatkan yang baik, banyak untungnya. Coba sini. Ini apa artinya bahasa Arab? Cariakannya. Nah, itu dalil. Napa? Dalil dalam I'anatut Talibin juz keempat tu nak ai, "Inna lillahi malakan muwakkalan." Sesungguhnya Allah itu ada punya malaikat diwakilkan Allah di dunia ini bagi orang yang membaca Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Man qala Ya Arhamar Rahimin, itu muwakkalan biman qala Ya Arhamar Rahimin. Lalu man qala, siapa mengata itu tiga kali, fa aqbala. Ini Arhamin menghadap kita. Sal, pinta. Nah, itu di Martapura dangar. Lalu pian ke Martapura subuh. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Itu hadis sahih. Iya, hadis sahih. Siapa nulis? Sayyid Abu Bakar Syatha. Di mana? I'anah. Tahulah pian? Kada tahu ai. Inya kada membuka. Karena belajar di pondok pesantren itu cuma Fathul Muinnya. Kalau ada anak pian di Ilung sekolah pesantren, baik pun di Ilung di mana, belajar apa sudah nak? Fathul Muin. Juz keberapa nak? Juz keempat sudah. Ikam tahulah dalil maulid di mana? Kada tahu bae di mana. Dalil maulid juga di I'anatut Talibin juz ketiga. Lihat di sana. Oh, masya Allah. Ini ada jual online. Kenapa jual online itu baakad gimana? Boleh kada baakad kalau sudah tertentu, sudah tahu harganya. Kerudung ini harga 35, baju daster harganya 65. Kurang atau tidak? Ini dengan ongkir-ongkirnya, ongkos kirim sudah lengkap di sana. Sudah kirim duit, kirim barang halal. Di mana? I'anatut Talibin. Nah, jadi ikam nak ai baca Fathul Muin, baca I'anatut Talibin. Kalau ikam cuma baca Fathul Muin, I'anah kada baca, iya nang tahu wal. Ini jauh. Ikam urang mana? Kandangan. Ini urang mana? Urang daerah anu Pagat, parak Pagat. Ikam hari apa? Rabu. Ikam hari apa? Kamis. Ini kina nang Rabu ni manggawil kalintuhut nang Kamis. Bila raya? Kamis. Iya, ngampat Jokowi ini nya. Ini bangai lalu nih. Kenapa bagagawilan kene? Ikam sekolah di mana semalam? Sama punduk itu. Punduk itu hari raya Rabu. Sekarang kau Kamis. Berarti ikam ini kada mengikuti paguruan. Coba ikam jawab. Yang ini menjawab, duduk manis. Jangan bahual berdebat. Kita sama pada dari pesantren keluarnya. Aku ini hari raya Kamis, apa ikam anggap aku nu berpaling belakang dengan pondok? Sini kitabnya kita ambil. Set, andak di sini. Ini napa ngarannya? Fathul Muin. Buka. Nah, di pondok pesantren itu memakai ilmu hisab bahwa jatuh hari raya Rabu. Aku mengikuti isbat ketetapan sidang Jakarta menurut mana kitab. Kitab mana? I'anah. Ikam ini kitab mana hisab? Juga di dalam kitab ini ada. Nah, cuma lihat baca ikam. La yajuzu li ahadin taqliduhuma. Kada boleh seseorang nang kada bisa hisab ini mengikut orang ahli hisab. Hadza qaul sahihun. Ini kaul yang sahih. Tapi kalau ada yang berhari raya Rabu mengikuti pondok pesantren, jangan dipadahakan kada sah. Sah. Tapi kaul ini gairu sahihin, kada sahih. Mana dalil? Buka, duduk bersama manis-manis, jangan pakai becilingan mata. Bakancangan urang gulu, mau uhualakan hari raya. Ini kurang berkat nih kan. Nah, ini nang malunyur belajar nih guru itu. Nih di pondok situ, amun ini kada boleh dipakai, angkat di pondok pesantren, jangan belajar Fathul Muin, I'anah lagi. Nih, mulai mangancang aku. Nah, itu karena kesempitannya mutalaah. Keras sebuku Arba. Ini Kamis. Mana dalil? Bukannya I'anatut Talibin juz kedua, halaman sekian, babus siam, bapuasa. Coba baca. Nah, ini tulisannya. Ini kaul daif, kada boleh diikut. Apa namanya? Boleh diikut tapi daif. Ini sidin keras Kamis karena mengikuti sahih. Karena aku kada hisab, aku kada boleh mengikuti itu. Hadza kaul sahih. Ulun terangkan ibu-ibu, mengerti kada kaul sahih lawan kada? Nang sahih itu bu ai pian nukar iwak nila. Nang sikung nilanya segar, no, tepak, tepak. Oh, ada nila ada. Kada mati kalo. Hantak dipais kaina. Oh, capil-capil. Ni pang nini kada mati bu ai, tapi kada sihat. Ungap, ungap. Baluncat kada kawa lagi. Nitu nang dipakai kaul kampung maikuti pesantren ahli hisab, kaulnya kada sahih. Ulun berani terang-terangan seperti ini, kitabnya bacungkungan. Takuni ikam soal mana pesantren. Pesantren mana? Ada I'anah, ada. Baik, kita duduk bersama. Buka dadampar, pasang kacamata bila kada melihat, bila kada melihat, buka masing-masing. Manis-manis, jangan bakancangan. Ih, di bawah kali. Ulun kada baca. Berarti ibu ini memakai nang ungap-ungap tadi. Apalagi nang kaya ini, kita manyambat ai baik mamati Arba. Malaran sehari. Bungul lagi nini. Mencari malaran. Han, bu lah, hati-hati hukum ini. Makanya dakwah ini kada sembarangan kalau kada berdasarkan fakta dan nas. Nih, suara ini didengar di mana-mana. Orang-orang yang berkitab memperhatikan, wah, Guru Bahran ini menangkan tentang hisab dan kada hisab. Di mana dalil? Datangi ke Jamil, bukan tentang. Karena sombong dia. Jangan takbur, jangan ada takbur. Kita mencari jalan nas, jadi jangan bagagawilan, jangan bawadaan. Nih Birayang Arba, Limpasu Kamis. Wah, ini bertemuan di pasar Barabai. Ikam bilang, aku Arba, oh, Kamis, oh, ini Kamis melalui ini. Ikam pesantren mana lu sekolah? Ada berkat nih, tampar, mana kada berkat. Napa? Bagagawilan. Ini karena akibat kekurangan mutalaah. Guru ulun yang selanjutnya, Kiai Haji Muhammad Zain, bukan ulun ngaku-ngaku, kena di HP, sini nyambat paguruan ini sekira di anu, nya ini kada salah ikam. Cuma karena kita mendengar pengajian sidin, nang barataan ji sidin bila kena nyawa malihat urang tu kan anak aja, lalu balain lawan nyawa, batakun ja, batakun ji sidin, bujur kakanakan, amun kada batakun kena, kalu tapintar inya. Nih, kisah dongeng. Kakanakan mamanagur, "Kai, napa pian nang kiri di atas?" Urang kanan, "Paharatnya." Paharatnya, tapi maalih si bungul ini. Nitu artinya takut gengsi. Kita jangan, biar nih, Cok. Ikam napa, Cok, mati banyu di imbir, anu, apa kada mustakmal lah, Cok, becibuk nintu ikam. Napa dicalapi? Ini kada boleh dua kulah nih, nih. Nah, jadinya waluh bangai nih, nih. Ni, Ni ai, ulun setiap kali mancibuk, ulun berniat. Saja ku mancibuk banyu, bawa ka lain, saja ku berwudu. Ih, kaya itulah, Cok, tiap cibukan. Hen, lagi ha. Tapi bakamih gin diniati pang. Aku bakamih di gayung berniat asa di batang banyu. Wah! Nih waluh bangai nih, nih, nih. Allahu Akbar. Baurut dada cocol teh. Kaya ini bakakajutan bakuriak. Nah, begitu ya. Ini ilmu, nah, kaya aku himbau kalian-kalian muda, mutalaah betul-betul. Makanya ini khawatir kita di akhir zaman penampilan-penampilan, tapi kada sesuai dengan kitab, lalu menjadi perdebatan dan saling protes dan saling i'tirad. Begitu abah fotokopi, nah, jadi ini buku. Nah, buku seperti ini, ini kada pintar guru bahari ini ceramah babuku. Marah ha. Padahal urang kada pintar. Kada ahli. Coba lihat urang di TV itu, Abdus Samad, urang kada babukuan, marah ha, urang pintar. Saurang wajar aja disangka tapi pintar. Bungul sadikit, pintar sadikit. Saraba sadikit. Han, jadi begitu. Jadi ulun ingat dengan hadis Rasulullah SAW, sesuai lawan utak ulun dasar lapah mahapali semuanya dalil. Ada sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, ulun ini Rasulullah hai, kalau mendengar pian berbicara, masya Allah, takjub hati ulun mendengar hadis dari pian. Tapi ulun kenapa ya Rasulullah, setelah mendengar itu sekarang ulun kada hafal lagi." Jadi ujar Nabi, "Nih, tulislah olehmu." Mengisyarat sini dengan tangan, artinya kalau kada hafalan itu ditulis. Nah, jadi kita kada bataha lawan bila mana tadundum tadi, kita kada ngalih lagi. Ini masalah imamah. Ambilan dalam Hasyiah I'anatut Thalibin juz pertama halaman 27 juz awal. Nah, kemudian masalah kadar bulang ini kaya apa? Kalau orang Yaman, cuai, putarnya begini. Kalau orang kita Abah Guru Ijai begini. Kalau Abah Haji Mahpus begitu. Ini di dalam kitab Al-Hawi lil Fatawa halaman 73, "Amma miqdarul imamah asy-syarifah lam yasbut fi hadisin." Kadar babulang itu terserah masing-masing. Tidak ada ketetapan hukum, hadisnya menentukan bulang begini harusnya. Nah, kalau abah baijazah bulang Yaman, tapi malilit sing lawasan. Hari hujan-hujan, handak ka HTM. Ih, ka HTM, apa nih? Hapingin. Ah, sudah. Hapingin, hapingin kah? Hapingin. Ambil bulang nang segitiga ini, praktis. Lipat tiga, lipat dua, puntal-puntal, sit, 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 cuplak. Nah, kena mambagusakan di anu, di motor kalau ini pirut. Ini bicara min mun kaya tanduk hadangan kan kada bagus jua. Ini babusa sayan ya. Nah, begitu nak. Mudah-mudahan Allah melimpahi berkah kepada kita. Abah bulik ke Jamil, anak-anak rombongan ke Limpasu. Iya, Limpasu. Pian bulik ke HTM. Kenapa? Hapingin. Iya, kada hafal cuai lagi kai. Ulun minta ridha, minta maaf kalau ada salah, dan di mana orang-orang mendengar suara ulun kalau salah tolong baikiakan. Dan kalau pingin untuk mencari kefaktaan dan kenyataan boleh saja dengan muzakarah yang baik, muzakarah yang bagus untuk meluruskan ilmu kita, jangan saling hujat, saling debat, saling menyalahkan, carilah yang benar. Dan ulun siap juga kalau di ulun salah, ini yang datang kitab yang benar, ini ulun kekeliruan, berarti tukang karang nang bahari nang tersalah. Itu aja. Karena ulun kada wani menulis ini kalau kada sesuai halaman sekian, juz sekian. Ulun cek lagi, kana atau tidak. Kita sidakahi kuitan kita bersama-sama, baca Fatihah, Qul huwallah. Ini ada yang mati kuitan. Apalagi Guru Bahran, abahnya meninggal, mamanya.